idami nunita na kayo iti madama matas pasamak iti pagilian iti Cordillera iti Northern Luzon. Ken Banbanag may Congress TV Komunidad. Damdamat Radio Sagada. Okay, na imbaga pa agsapa, when imbaga Sabado, iti aldaw iti Sabado papagayam kan gagayam, din manuman iti oras kanagiti panakaibingay dagiti damdamag review, damdamag ita nga aldaw. Manipog kanagiti ulo dagiti damdamag kan iti detalye na papagayam lang ipa iti libre a serbisyo legal dagiti abogado ti IBP Mountain Province iti serbisyo caravan ken ugnayan sa barangay Ijaya Sagada. Iti Sagada Mountain Province, iti Agosto 4 kan 5, 2026, nakitinulong dagiti voluntaryo nga abogado manipod iti Mountain Province Chapter, iti Integrated Bar of the Philippines. Iti panakaidaulo iti serbisyo caravan ken ugnayan sa barangay. May sa programa ti Department of the Interior and Local Government DILG babaw iti Retold Community Support Program no RCSP. Kas may sa kadagiti katuwang ahensya iti DILG ditoy programa nang ipay iti IBP Mountain Province iti libre a serbisyo legal. Agraman iti local legal counseling panagsagana ken panaka notaryo dagiti nalaka dokumento para kadagiti sumagmamano nga umili dagiti barangay dagdag ken ambasing Ijay Sagada. Kalpasan ti aktibidad iti Sagada agtultuloy iti panakaidaulo iti serbisyo caravan ken ugnayan sa barangay iti nagduma-duma na pili a barangay iti Intero Mountain Province agingga iti panakakalpas na iti barangay Bunot para silis inton Agosto 26, 2026. Impakamo mo ti IBP Mountain Province agtultuloy da iti panakipaset ken panang suporta kadagiti kasta a programa tapno maidanon iti libre a serbisyong legal kadagiti amin a Pilipino nang rona kadagiti adda iti nakaro wenno nakarkaro a kasasaad ken kadagiti mas napuyot a sektor ti komunidad. Iti dumapay adamdamag lokal iti nalukatan iti 70 scholarship islas iti tulong dunong program TDP para iti AY 2026-2027. Inpakamo ti Mountain Province State University MPSU nalukatan iti panag-aplikar para iti 70 scholarship islas babaen iti tulong babaen iti tulong dunong program TDP para iti academic year 2026-2027. Ti scholarship kat na ipaay karagiti kwalipikado nga estudyante naka-alerto enroll iti CHED recognized bachelor sa degree program kasi iti agriculture, fisheries, forestry, agricultural engineering, agribusiness, veterinary medicine kanda dumapay amayan natob a kurso nga ito dagiti state universities and colleges wenno SUCS ken state agricultural universities and colleges. Mabalin nga agaplikar dagiti estudyante nga mga ramid wenno agaramid to iti community extension work kas pasat iti curriculum da. On the job training OJT wenno internship iti talon komunidad dagiti mamarikit agricultural cooperatives, field offices iti Department of Agriculture, wenno agri-enterprises, kasamot dagiti makipasat kadagiti research extension activities at direkta makitrabaho kadagiti mannalon ken mamariket.
Babaen iti programa tunggal scholar kat makaawat iti amin nga 15,000 pesos para iti academic year 2026-2027. Maibingay iti 7,000 para iti umuna nga semestre. Ken 8,000 pesos para iti maikadwa semestre iti tulong pinansyal ket maipatulod direkta iti bank account ti estudyante. Babaen iti napuno ken napirmaan TDP application form maala iti CHED Unifast Office. Certificate of Registration enrollment para iti AY 2026-2027. Official study load ang amang pakita iti OJT with no extension subject no may pakat. Certificate of indigency kan photocopy iti balido a government issues sa ID with no school ID. Dagiti aplikante asaan nga makala iti certificate of indigency kat mabalin amang isumiti iti certificate of tax exemption when no social case study kasukat na. Maawat dagiti aplikasyon aging ga iti Agosto 14, 2026 ken may patungpal dayto iti first come first served basis. Iti dadumapay damdamag inakat dagiti pulis ken militar ti barricade a kontra pagmimina ijay Kasibo, Nueva Vizcaya. Ti Kasibo, Nueva Vizcaya napandag iti pulis ken kamang ti militar ijay barricade nga naipatakder dagiti umili nga mang kontra iti pagmimina idi Miyerkules Agosto 5 sigon iti lapuran iti alyansa ng Novo Vizcayano para sa kalikasan. Sigun iti grupo inikat dagiti pulis ken militar ti barricade nga indauluan ni Nueva Vizcaya Police Provincial Director Paul Bumitivo. Naibaga nga naipakita mat ida iti dokumento manipod iti opisina ti Mayor iti Kasibo nga mang paneknek iti lugar nakatakderan ti barricade ket publiko a kalsada. Nailadawan mat ti grupo ti agtultuloy a panagyan dagiti pulis ken militar iti lugar tapno sigon kadakwada bantayan ti kasasaad. Kunati Anvic awan iti rason agtalin naed pay dagiti pulis ken militar iti barricade. Sigun iti pamalubos ti grupo daytoy ket paset ti agtultuloy panakiparangarang iti panangriribok. Wenno panangriribok panang gamamas ken panang pasrek iti militar iti komunidad dagiti indigenous peoples ken Manalon iti Kasibo nga agprotesta iti adu atawan amai busor iti operasyon ti pagmimina. Inugyan dagiti umili ti Kasibo ti panangipatakdo iti barricade idi Mayo 2026 manipod ijay nakapasardeng iti panangirwar ken panangisirek iti North Luzon Mineral Resources Corporation kadagiti kagamitan para iti exploration ken dagiti mineral samples. Iti dadumapay damdamag iti DSWD Swat Mountain Province Precision Relief Supplies for Disaster Response. The Department of Social Welfare and Development, DSWD Swat Mountain Province has professional relief supplies to ensure immediate response to the communities affected by the disasters. Iti dadumapay detalye dagiti damdamag iti GSIS
pagbalinan na ng rona iti 3 hectares tatlo nga hektarya 3 park iti Baguio City. Iti detalye na pagtipon iti Government Service Insurance System GSIS iti lokal a gobyerno iti Baguio tapno mapaaduan iti maysa 3 hektarya at 3 park iti asideg iti Baguio Convention Center. Ti proyekto ket nagapu iti panggap at salakni bandag iti karonaan akayo a pino iti syudad ken mangipay iti baruan na lukmag pagluluwaan ti publiko. Kinunan ni Myrene Reyes, branch manager iti GSIS Baguio, ay iti proyekto ket uman namong iti adal ken panggap iti administrasyon ti Presidente Ferdinand Marcos Jr. May panggap iti panang pasayaat iti agtultuloy ken makabael. Panang salaknib iti aglawlaw, napay kinuna ang masalakniban amin dagiti adda akayo pino iti lugar kung saan may palubos tiya panagputol iti anyaman kadakwada. Nagunod ti panagduas iti proyekto kalpasan na nekat iti klasifikasyon ti daga na ibalin nga Government Recreation and Commercial 2A. Naipasamatan iti lokal a gobyerno iti Baguio dagiti konseptual plano ken technical a disenyo da iti GSIS. Apakiramanan iti panukalan ni Mayor Benjamin Magalong pagbalinan ti agarop 16,000 metro kwadrado at 3 park nga daan iti nangato nga pagnaudan wenno elevated walkways na urnos ang nalukmag pagayayaman ken basit nga silaw bukas nga amphitheater para iti wellness. Sigon kini Reyes iti proyekto kat makatulong iti panang papiksa iti programa ti Baguio iti pang salaknib iti aglawlaw panang lapwit iti legal panag-okupa ken panang sakop iti daga. Panang padakkel kadagiti pagliliwan iti publiko ken panang papintas iti pateg iti daga iti mabayag panawen. Adamot ti plano panang ipatakder kadagiti basit pwesto iti negosyo wenno micro retail spaces. Tapno agbalin pagtaudan iti tuloy-tuloy kita ngem saan may sakripisyo ti kina ekologikal ti lugar. Impasingkat ti GSIS at itultuloy na iti panakipagtrabaho iti lokal a gobyerno iti Baguio ken kadagiti dumapay akatuang tapno may sigurado iti proyekto ket may mangsalaknib iti naipateg tawid dagiti kayo pino iti Baguio bayat nga mangipay iti napaot pakimbagan iti aglawlaw komunidad ken ekonomiya. Iti dumapay adamdamag iti agtultuloy iti panawag iti inabuyo Gabriela iti dago sa panangisarding iti agdama at tribal war iti nagbatan dagiti tribo ti Butuagan ken Botbot. Siguro iti grupo iti Agosto 5 may sa babae iti na kadangran anak na katamaan iti panakapaputok amay papan iti komunidad ti Botbot bayat amapan isuna amang ted makan kadagiti baboy. Gapo iti daytoy inawagan na ti nabuyog dagiti dua tribo nga mangrisot iti naidumaan awagas iti panaka pakapya babawen iti warang wenno sipat nga indalan dagiti mangibabaet iti tunggal tribo. Iti warang ti tribo nga mangsapol iti kapya ket mangipatulod iti simbolo kas gayang bulo wenno wasay alandok akas panakay pakita iti panang ingipasardeng iti gubat. Impasang baymet iti organisasyon adag iti babae ubing kalalaka iti karunan nga maapiktaran iti tribal war. Ilagip na dagiti napalabas sa panaggugubata dagiti tribo iti Cordillera anang iturong iti panakakataya dagiti sibilyan ken panaka-evacuate dagiti adu pamilya. Kinunati na buyog at ibiyag ket napatag unay
saan ang maalaba bawin iti panaggibalas. Hinawagan da dagiti duwa tribo sa limot matanda dagiti pateg ti kultura iti katutubo nga mangipateg iti biag ken mangtungpal iti kapya. Iti mensahe iti organisasyon na isardeng iti tribal war iti kapya iti masakbayan. Dagita pa lang dagiti sa magmamanong nga damdamag reviewed news tayo itatangal daw na imbagal daw kada kayo amin nga awan labas iti nang ibingay ka dagiti damdamag awan sa bali ni manong yung nga Rafi na imbag ngal daw kada kayo amin nga awan labas.